Wel, bod yr holl sylw ar y San Steffan yr wythnos hon a'r trafodaethau ar adael yr Undeb Ewropeaidd, trafodaeth dyn ni'n trio dal i fyny gyda fe o fan hyn yn Senedd Ewrop ym Mrwsel, wrth gwrs. Mae e wedi bod yn wythnos brysur iawn fan hyn hefyd, ac dyn ni yn trafod yr oblygiadau i Gymru o adael Ewrop, wrth gwrs, ac mae'r tystiolaeth yn glir taw aros mewn i'r peth gorau i ni. Ond dwi wedi rannu'r swyddfa wythnos hon gyda Elliot. Wyt ti eisiau cyflwyno dy hun, dweud tipyn bach amdano ti a beth wyt ti'n wneud? Wel, dwi yn greiddiol yn dod o Llanfair y Muall, ger Llandrindod, ac rydw i ar hyn o bryd yn astudio'r gyfraith at Prifysgol Gaerdydd. A pam dod i Mrwsel? Rydw i'n cael diddordeb yn gwleidyddiaeth ac yn y gyfraith, ac roeddwn i eisiau gweld sut roedd Cymru yn gweithio gyda gwledydd eraill yn Ewrop ar gwleidyddiaeth ac ar pethau sy'n pwysig i pobl yn Cymru. A beth yw'r argraff ti o'r Senedd a'r gwaith? Wel, mae'n lle fawr ac brysur, ond rwy'n ddi'n deall sut mae pob aelod Seneddol Ewropeaidd yn gwneud gwaith mor bwysig a mor bwysig i pobl yn Cymru bob dydd. Wel, diolch am ddod yma. Mae wedi bod yn bleser.